Hello, everyone, and welcome to this installment of Ovid in the Time of COVID-19, the series wherein I read Ovid's Metamorphoses from the first line to the last in half-book installments. Today's session is a pretty special one to me, because we are getting into the second half of Book 6 of the Metamorphoses today, which contains the narrative that I wrote my dissertation on. That's the myth of Tereus, Procne, and Philomela. So I'm pretty excited to get to that passage. I think I know it pretty well, but often when you're reading something out loud, new things come to light that you didn't see before. So maybe I'll have some revelations as I'm going through the process of reading today. So we're going to start in Book 6, line 382, with the tale of Marsyas, which will segue into the tale of Tereus, Procne, and Philomela, and then we'll end the book with the narrative of Boreas and Oreithuia. So we're going to start at line 382, and here we go. Sic ubi nescio quis liceat de gente virorum re tulit exitium, satyri reminiscitur alter, quem Tritoniaca lituus harundine victum adfecit poena. Quid me mihi detrahis? inquit. Ah, picit, ah, non est, clamabat tibia tanti. Clamanti cutis est, summos derepta per artus, nec quidquam nisi vulnus erat, cruor undique manat. Detectique patent nervi trepidaeque sinula, pelle micant venae, salientia viscera possis, et perlucentes numerare in pectore fibras, illum ruriculae silvarum numina Fauni, et Satyri fratres, et tum quoque carus Olympus, et nymphae flerunt, et quisquis montibus illis lanigeros greges armentaque bucera pavet. Fertilis immaduit madefactaque terra caducas concepit lacrimas ac venis perbibit imis. Quas ubi fecit aquam, vacuas emisit in auras. Inde petens rapidum ripis declivibus aequor Marsia nomen habet, Phrygiae liquidissimus amnis. Talibus extemplo redit ad praesentia dictis vulgus et extinctum cum stirpe Amphiona luget. Mater in invidia est, tamen hanc quoque dicitur unus flesse Pelops umeroque suas a pectore postquam deduxit vestes ebur ostendisse sinistro. Concolor hic umerus nascendi tempore dextro, corporeusque fuit, manibus mox caesa paternis membra ferunt iunxisse deos aliisque repertis. Qui locus est juguli medius summique lacerti, defuit, impositum est, non comparentis in usum partis ebur, factoque Pelops fuit integer illo. Finitimi proceres coeunt, urbesque propinquae oravere suos ire ad solacia reges, Argosque et Spartae Pelopeiadesque Mycenae, et nondum torvae Calydon invisa Dianae, Orchomenosque ferax et nobilis aere Corinthus, Messenaeque ferox, Patraeque humilesque Cleonae, et Nelea Pylos, neque adhuc Pittea Troezen. Quaeque urbes aliae bimari clauduntur ab isthmo, exteriusque sitae bimari spectantur ab isthmo. Credere quis posset, solae cessatis Athenae, obsidit officio bellum, subvectaque ponto barbarum obsopios terrebant agmina muros. From here, the tale of Tereus, Procne, and Philomela. Thraiceus Tereus haec auxiliaribus armis fuderat, et clarum vincendo nomen habebat, quem sibi Pandion opibusque virisque potentem, et genus a magno ducentem forte gradivo. Conubio Procnes iunxit, non pronube Iuno, non hymenaeus adest, non illi gratia lecto. Eumenides tenuere faces de funere raptas, Eumenides stravere torum, tectoque profanus incubuit bubo, thalamique in culmine sedit. Hac ave coniuncti procneteriusque parentes hac ave sunt facti. Gratata est, scilicet illis Thracia, disque ipsi grates egere diemque, quaque data est claro Pandione nata tyranno, quoque erat ortus Itys, festam iussere vocari. Usque adeo latet utilitas. Iam tempore Titan quinque per autumnos repetiti duxerat anni, cum blandita viro Procne, si gratia, dixit, ulla me est, vel me visendae mitte sorori, vel soror huc veniat. Redituram tempore parvo promitte socero. Magni mihi muneris instar germanam vidisse dabis. Iubet ille carinas in freta deduci, vel loquet remige portus. Cecropios intrat, excuse me. Cecropios intrat Piraeaque litora tangit. Ut primum soceri data copia dextera dextrae iungitur et fausto committitur omine sermo. Coeperat adventus causam mandata referre coniugis et celeres missae spondere recursus. Ecce, venit magno dives Philomela paratu. Divitior forma, quales audire solemus Naiadas et Dryadas mediis incedere silvis, si modo des illis cultus similesque paratus, non secus exarsit conspecta virgine terreus, quam si quis canis ignem supponat aristis, aut frondem positasque cremet faenilibus herbas. Digna quidem facies, sed et hunc innata libido exstimulat, pronumque genus regionibus illis invenerem est, flagrat vitio gentisque suoque. Impetus est illi comitum corrumpere curam nutricisque fidem, nec non ingentibus ipsam sollicitare datis totumque impendere regnum, aut rapere et saevo raptam defendere bello. Et nihil est quod non e phreno captus amore ausit, nec capiunt inclusas pectora flammas. Iamque moras male fert, cupidoque revertitur ore, admandata Procnes et agit sua vota Sibylla. Facundum faciebat amor, quotiensque rogabat ulterius iusto, Procnen ita velle ferebat. Addidit et lacrimas, tamquam mandasset et illas. Prosuperi quantum mortalia pectora caecae noctis habent. Ipso sceleris molimine terreus creditur esse pius, laudemque a crimine sumit. Quid quodidem Philomela cupit patriosque lacertis blanda tenens umeros, ut eat visura sororem, perque suam contraque suam petit ipsa salutem. Spectat eam terreus praecontrectaque videndo, osculaque et collo circumdat et brachia cernens, omnia pro stimulis facibusque ciboque furoris accepit. Et quotiens amplectitur illa parentem, esse parens vellet, neque enim minus impius esset. Vincetur ambarum genitor prece. Gaudet agitque illa patri grates et successisse duabus. Id putat infelix, quod erit lugubre duabus. Iam labor exiguus Phoebo restabat equique pulsabant pedibus spatium declivis Olympi. Regale serpulae mensis et Bacchus in auro ponitur. Hinc placido dantur sua tempora somno. At rex Odrysius, quamvis se cessit, in illa aestuat et repetens faciem motusque manusque, qualia vult fingit, quae nondum vidit, et ignes ipse suos nutrit cura removente soporem. Luxerat, et generi dextram complexus euntis Pandion comitem lacrimis commendat obortis. Hanc ego, care gener, quoniam pia causa coegit, et volueram Baii, voluisti tu quoque terrel. Do tibi perque fidem cognataque pectoris supplex persuperos oro, patria ut tuearis amore et mihi sollicitae lenimen dulce senectae. Quam primum, nis erit, nobis mora longa remittas. Tu quoque quam primum satis est procul esse sororem, si pietas ulla est, ad me Philomela redito. Mandabat pariterque suae dabat oscula natae, et lacrimae mites inter mandata cadebant. Utque fide pignus dextras utriusque poposcit, inter seque datas iunxit natamque nepotemque. Absentes pro se memori rogat ore salutent, supremumque vale. Pleno singultibus ore vix dixit timuitque suae praesagia mentis. Ut semel imposita est pictae Philomela carinae, admotumque fretum remis tellusque repulsa est, "Vicimus," exclamat, "mecum mea vota feruntur," exultatque et vix animo sua gaudia differt barbarus, et nusquam lumen detorquet ab illa. Non aliter quam cum pedibus praedator obuncis deposuit nido leporem Iovis ales in alto. Nulla fuga est capto, spectat sua praemia raptor. Iamque iter effectum, iamque in sua litora fessis puppibus exierat, cum rex Pandione natam in stabula alta trahit silvis obscura vetustis. Atque ubi pallentem trepidamque et cuncta timentem et iam cum lacrimis ubi sit germana rogantem includit fassusque nefas et virginem et unam vi superat, frustra clamato saepe parente, saepe sorore sua, magnis super omnia divis, illa tremit velut agna pavens quae saucia cani ore excussa lupi nondum sibi tuta videtur. Utque columba suo, madefactis sanguine plumis, horret adhuc avidosque timet, quibus haeserat ungues. Mox ubi mens rediit, passos laniata capillos lugentis similis caesis plangore lacertis, intendens palmas, "O diris barbare factis, o crudelis," ait, "nec te mandata parentis cum lacrimis movere piis, nec cura sororis, nec mea virginitas, nec coniugialia iura. Omnia turbasti, paelex ego facta sororis, tu geminus coniunx, hostis mihi debita poena. Quin animam hanc, ne quod facinus tibi perfide restet, eripis, atque utinam fecisses ante nefandos concubitus, vacuas habuissem criminis umbras. Si tamen haec superi cernunt, si numina divum sunt aliquid, si non perierunt omnia mecum, quandocumque mihi poenas dabis, ipsa pudore proiecto tua facta loquar. Si copia detur, in populos veniam, si silvis clausa tenebor, implebo silvas et conscia saxa movebo. Audiet haec aether, et si deus ullus in illo est." Talibus ira feri postquam commota tyranni, nec minor hac metus est, causa stimulatus utraque, quo fuit accinctus, vagina liberat ensem, arreptamque coma flexis post terga lacertis vincla pati cogit. Iugulum Philomela parabat, spemque suae mortis viso conceperat ense. Illam indignantem et nomen patris usque vocantem luctantemque loqui comprensam forcipe linguam abstulit ense fero. Radix micat ultima linguae, ipsa iacet terraeque tremens immurmurat atrae. utque silire solet mutilatae cauda colubrae, palpitat et moriens dominae vestigia quaerit. Hoc quoque post facinus vix ausim credere fertur, saepe sua lacerum repetisse libidine corpus. Sustinet ad Procnen post talia facta reverti, coniuge quae viso germanam quaerit, at ille dat gemitus fictos, commentaque funera narrat et lacrimae fecere fidem. Velamina Procne deripit, ex humeris auro fulgentia lato induiturque atras vestes et inane sepulchrum constituit, falsisque piacula manibus infert, et luget non sic lugendae fata sororis. Signa deus bisexacto lustraverat anno. Quid faciat Philomela? Fugam custodia claudit, structa rigent solido stabulorum moenia saxo. Os mutum facti caret indice. Grande doloris ingenium est, miserisque venit sollertia rebus. Stamina barbarica suspendit callida tela, purpureasque notas filis intexuit albis indicium sceleris, perfectaque tradidit uni, utque ferat dominae, gestu rogat. Illa rogata pertulit ad Procnen, nescit quid tradidit in illis. Evolvit vestes saevi matrona tyranni, germanaeque suae carmen miserabile legit, et mirum potuisse silet. Dolor ora repressit, verbaque quaerenti satis indignantia linguae defuerunt. Nec flere vacat, sed fasque nefasque confusura ruit, poenaeque in imagine tota est. Tempus erat quo sacra solent Trieterica Bacchi Sithoniae celebrare nurus. Nox conscia sacris, nocte sonat Rhodope tinnitibus aeris acuti. Nocte sua est egressa domo regina deique ritibus instruitur, furialia accipit arma. Vitae caput tegitur lateri cervina sinistro, velera dependent, umero levis incubat hasta. Concita per silvas turba comitante suarum terribilis Procne, furiisque agitata doloris, Bacche, tuas simulat. Venit ad stabula via tandem, exulat quae "Hove" que sonat, portasque refringit, germanamque rapit raptaeque insignia Bacchi induit, et vultus hederarum frondibus abdit, attonitamque trahens intra sua moenia ducit. Ut sensit tetixisse domum Philomela nefandam, horruit infelix totoque expalluit ore. Nacta locum Procne sacrorum pignora demet, oraque devellat miserae pudibunda sororis, amplexumque petit, sed non attollere contra sustinet haec oculos paelax sibi visa sororis. Deiectoque in humum vultu iurare volenti, testarique deos per vim sibi dedecus illud in latum, pro voce manus fuit. Ardet et iram non capit ipsa suam Procne fletumque sororis corripiens "Non est lacrimis hoc," inquit, "agendum, sed fero, sed si quid habes, quod vincere ferrum possit, in omne nefas ego me, germana, paravi. Aut ego, cum facibus regalia tecta cremabo, artificem mediis imitam terrea flammis, aut linquo atque oculos et quae tibi membra pudorem abstulerunt fero rapiam, aut per vulnera mille sontanimam expellam, magnum quodcumque paravi, quid sit adhuc dubito." Pergit dum talia Procne, ad matrem veniebat itus. Quid possit, ab illo admonita est, oculisque tuens imitibus "Ah!" Quam "Es similis patri," dixit. Nec plura locuta, triste parat facinus tacitaque exaestuat ira. Ut tamen accessit natus matrique salutem attulit, et parvis adduxit colla lacertis mixtaque blanditiis puerilibus oscula iunxit, mota quidem est genetrix, infractaque constitit ira, invitique oculi lacrimis maduere coactis. Sed simul ex nimia mentem pietate labare sensit, ab hoc iterum est ad vultus versa sororis, inque vicem spectans ambo, "Cur admovet," inquit, "alter blanditias? Rapta silet altera lingua. Quam vocat hic matrem, cur non vocat illa sororem? Quis is nupta vide Pandione natam Arito? Degeneras! Scelus est pietas in coniuge terrei." Nec mora. Traxit item velluti gangetida cervi lactantem fetum per silvas tigris opacas. Utque domus altae partem tenuere remotam, tendentemque manus et iam sua fata videntem, et "Mater, mater" clamantem colla petentem, ense ferit Procne, lateri qua pectus adhaeret, nec vultum vertit. Satis illi adfata vel unum vulnus erat. Jugulum ferro Philomela resolvit, vivaque adhuc animaeque qualiquid retinentia membra dilaniant. Pars inde cavis exsultat aenis, pars veribus stridunt, manant penetralia tabo. His adhibet coniunx ignarum terrea mensis et patrii moris sacramentita, quod uni facit adire viro, comites famulosque removet. Ipse sedens solio terreus sublimis avito vescitur, inque suam sua viscera congerit alvum. Tantaque nox animi est, "Item huc acer site," dixit. Dissimulare nequit crudelia gaudia Procne, iamque suae cupiens existere nuntia cladis, "Intus habes quem poscis," ait. Circumspicit ille, atque ubi sit quaerit, quaerenti iterumque vocanti. Sicut erat sparsis furiali caede capillis, prosiluit itiusque caput Philomela cruentum misit in ora patris, nec tempore maluit ullo posse loqui et meritis testari gaudia dictis. Thrascias ingenti mensa clamore repellit vipereasque ciet Stygia de valle sorores, et modo si possent reserato pectora diras egerinde dapes semesaque viscera gestit, flet modo seque vocat bustum miserabile nati. Nunc sequitur nudo genitas Pandione fero, corpora Cecropidum pennis pendere putares. Pendebant pennis, quarum petit altera silvas, altera tecta subit, neque adhuc de pectore caedis excessere notae, signataque sanguine pluma est. Ille dolore suo poenaeque cupidine velox vertitur in volucrem, qui stant in vertice cristae. Prominit immodicum praelonga cuspide rostrum, nomen Epops volucri, facies armata videtur. From here, the tale of Boreas and Orithyia. Hic dolorante diem longaeque extrema senectae tempora Tartareas Pandion admisit ad umbras. Sceptra loci rerumque caput moderamen Erechtheus, iustitia dubium, validisne potentior armis. Quattuor ille quidem iuvenes totidemque crearat, femineae sortis, sed erat par forma duarum. E quibus Aeolides Cephalus te coniuge felix, Procri, fuit. Boreae terreos Thracesque nocebant, Dilectaque diu caruit deus Orithyia. Dum rogat et precibus mal vult, quam viribus uti. Ast ubi blanditiis agitur nihil horridus ira, quae solitast illi nimiumque domestica vento. Et merito, dixit, quid enim mea tela reliqui, saevitia et vires iramque animosque minaces, admovique preces, quarum me dedecet usus. Apta mihi vis est, vi tristia nubila pello, vi freta concutio, nodosaque robora verto, induroque nives et terras grandine pulso. Id ego cum fratres caelo sum nactus aperto, nam mihi campus is est, tanto molimine luctor, ut medius nostris concursibus insonet aether, exiliantque cavis elisi nubibus ignes. Id ego cum subii convexa foramina terrae supposui, ferox imis mea terga cavernis. Sollicito manes totumque tremoribus orbem. Hac ope debueram thalamos petiisse, socerque non orandus erat mihi, sed faciendus Erechtheus. Haec Boreas, aut his non inferiora locutus, excussit poenas, quarum iactatibus omnis adflatast tellus latumque perhorruit aequor. Pulvereamque trahens per summa cacumina palam vertimum pavidamque metu caligine tectus Orithyian amans fulvis amplectitur alis. Dum volat, arserunt agitati fortius ignes, nec prius aerii cursus suppressit habenas, quam Ciconum tenuit populos et moenia raptor. Illic et gelidi coniunx Actaea tyranni et genetrix factast partus enixa gemellos, cetera qui matris poenas genitoris haberent. Non tamen has una memorant cum corpore natas, barbaque dum rutilis aberat subnixa capillis, implumes Callaeisque puer Zetesque fuerunt, mox pariter poenae ritu coepere volucrum cingere utrumque latus, pariter flavescere malae. Ergo ubi concessit tempus puerile iuventae, vellere cum miniis nitido radiantia villo per mare non notum prima petiere carina. So ends book 6, and we'll pick up tomorrow, Friday, with the beginning of book 7. I also just realized that I don't have my microphone plugged in, so I apologize if the sound for this video is a little bit bassy, but I will make sure to plug it in for next time. Thank you for joining, and see you tomorrow.